Ministru Justisa anula desizaun kona-ba lista advogadu privadu estajiáriu sira ne'ebé aprezenta husi Vise-Ministru Fortalesimentu Institusionál, Paulo Remédios, tanba bazeia ba relatóriu husi Sentru Formasaun Jurídiku no Judisiáriu. Ministru Justisa Sérgio da Costa Hornai hato'o informasaun ne'e hafoin partisipa reuniaun Konsellu Ministru iha Palásiu Governu, kuarta-feira, loron 7 fulan Janeiru tinan 2026. Ministru Sérgio informa, Vise-Ministru Fortalesimentu Paulo Remédios aprezenta lista advogadu privadu estajiáriu na'in neen ba Ministru Justisa atu hetan aprovasaun, maibé ministru anula tiha, tanba bazeia ba relatóriu husi Sentru Formasaun Jurídiku no Judisiáriu. Loos duni, ita halo desizaun ida para atu anula tiha ka revoga tiha desizaun ne'ebé halo admisaun ba iha desizaun ne'ebé Konsellu Jerál Sentru Formasaun Jurídika Judisiária ninian deside, tanba servisu tékniku sira ne'ebé hala'o liuhusi Sentru Formasaun Jurídika Judisiária, liuhusi formandu sira, formadór sira, haree ba iha avaliasaun ba iha formandu sira, liuliu ne'ebé formandu sira ne'ebé mak partisipa, ida ne'ebé mak bele pasa, ida ne'ebé mak la pasa. Para que ita hatún buat servisu tékniku ho servisu be polítiku nian ne'e separadamente. Entaun, iha ne'e ha'u reafirma pozisaun, halo favór ba iha desizaun husi Konsellu Pedagójiku ninian, ne'ebé liuhusi koordenadór, sira mak akompaña durante prosesu formasaun, sira hatene liu, ida ne'ebé mak bele pasa, ida ne'ebé mak la pasa. Agora, la iha razaun ba iha leten atu halo desizaun ida para servisu tékniku ne'ebé hatete katak formandu ida ne'ebé la pasa, ou ida ne'e la pasa, mas ita halo desizaun pelo kontráriu. Governante ne'e afirma, ba formandu sira ne'ebé mak halo vinkulasaun ba formasaun ne'e, sira sei iha oportunidade atu bele tuir tan formasaun sira seluk. Bom, sira labele halo vinkulasaun iha formasaun ida-ne'e nian, mas sira iha oportunidade para atu bele tuir fali formasaun seluk. Ou sira la satisfás, sira iha razaun para atu bele rekorre, tuir husi dalan legál ne'ebé mak ita iha, tanba ita Estadu de Direitu. Katak, mas o que certo, hanesan Ministru Justisa, ha'u halo desizaun ida, bazeia ba iha ha'u-nia konviksaun ida, ne'ebé ha'u haree ba relatóriu ne'ebé mai husi Sentru Formasaun Jurídika Judisiária. I hatuur ha'u-nia desizaun ida metin, para atu nune'e fó kbiit ba iha Konsellu Pedagójiku ninia desizaun, iha Sentru Formasaun ninian para atu bele la'o ba oin. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.